السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وقيوم السماوات والأراضين. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، وصفيه وخليله وأمينه على وحيه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما مزيدا، ثم أما بعد. دائما ay aytma, ad nkemmel dders-nneɣ deg lmewḍuɛ باب بيان كثرة طرق الخير. Lmewḍuɛ ara nkemmel, إن شاء الله تبارك وتعالى, ayen i neǧǧa deg dders iɛeddan, deg ccerḥ Riyad Ṣṣaliḥin, tiwwura n lxir i d-ildi Ṛebbi lɛalamin i lɛibad-is. Lḥadit aneggar, wacu i neḥbes ɣur-s deg dders iɛeddan, هو حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كل سلامى من الناس عليه صدقة، كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين اثنين صدقة، وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة، والكلمة الطيبة صدقة، وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة. Umbeɛd neḥbes: وتميط الأذى عن الطريق صدقة. Nessefhem-d acu meɛnatha كل سلامى, nenna-d sulama d lmafaṣil yellan deg lɛebd, yellan 360 mifṣal. Akken i ɣ-d-yenna Nnabi صلى الله عليه وسلم, wakken i ɣ-d-iban kadalik tura deg lɛaṣr lḥadit. Tumma ibin-d Nnabi عليه الصلاة والسلام tiwwura n lxir, d wacu ara d-ijnu lɛebd, ṣṣadaqat-agi yellan muyassara jiddan. Bac ur nettili ara lmefhum-nneɣ, yellan lmefhum camil لدى كثير من الناس, mi ara s-tiniḍ ṣṣadaqa, يتبادر إلى الذهن أنه d idrimen. D idrimen. Tesma meɛnatha win i yesɛan ara idrimen ur yettṣeddiq ara. Nnabi عليه الصلاة والسلام yenna-k xaṭi. Mačči cak win i yesɛan idrimen kan ara d-iṣeddqen. Ṣṣadaqa-yi yesri-tt-id Ṛebbi lɛalamin i lɛibad merra. من بينها ṣṣadaqat-ayi i ɣ-d-ifka Ṛebbi lɛalamin, yenna-d Nnabi عليه الصلاة والسلام, ad tɛedleḍ gar sin ixṣimen, tḥekmeḍ gar-asen s lɛedl, kul yiwen ad s-tefkeḍ lḥeqq-is, d ṣṣadaqa. تعدل بين اثنين صدقة، وأقرب ما تعدل به بين الأقارب. Ulac ṣṣadaqa ara tɛedleḍ yar mi ara d-ilin yiwen aw wiyak-nni i k-iqerben. Wiyak i k-iqerben. Wiyak i k-iqerben a yemma, d acu-ten? D dderya-k. Ulac lḥaǧa i iqerben ar lɛebd annect n dderya-s. Fa ilaq ad iɛdel yar dderya-s. وكثير من المشاكل ay aytma الأسرية i ɣ-d-ittasen deg lbab-ayi, annu xilla n yimawlan ur ɛeddlen ara yar dderya-nsen. Ya imma ɣas ukan ad ilin d lwacul, ad t-id-tafeḍ imala yiwen zi-sen, lbaqi ihemc-iten merra. Lbaqi ad t-id-tafeḍ ihemc-iten merra. Wayi ur d-iwwi ara. Walḥadit, ḥadit Nuɛaym رضي الله عنه, deg lbab-ayi meɛruf, annu baba-s, ad irḍu Ṛebbi fell-as, akken i ɣ-d-iwsa deg lḥadit, ifka-yas idrimen, ur ifka ara i dderya i yiṭen. Tekker-d tameṭṭut-is, tenna-yas: "Atan cci-yi i txedmeḍ akka, li'annu akka annect-ayi yettawi-d taɛdawit yar dderya." Yettawi-d taɛdawit yar dderya. Asmi ara ttwalin dderya, annu baba-sen, akken i teḍra deg qiṣṣat Yusuf, wa hiya qaḍiyat lḥubb kan. D tamsalt n lḥubb, walan annu baba-sen yettḥibbi Yusef ɛalayhi ssalam, waḥid d gma-s Benyamin, yettmil ɣur-nsen, yeɛni dima d yid-nsen, nettat i ṭṭbiɛa n bnadem. Annu dima yettmil yiwen, akken i s-qqaren, d amaẓuẓ, wala yella yiwen d ameqqran. Menhu i yesɛan, akken i s-qqaren, ad s-tefkeḍ leḥnana akter? Win i yellan d ameẓyan, par rapport win i yellan meɣɣer, wayi شيء طبيعي. Walakin timsalin xilla i d-ittawin lɛadawa gar dderya, d tayi من بينها. Fa tekker-d tmeṭṭut-is, tenna-yas: "Akka annect-ayi ur t-reḍḍuɣ ara, ḥaca ma dayen truḥeḍ testeqsaḍ Nnbi ayen i txedmeḍ." Iruḥ ɣer Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Iḥka-yas d acu i yexdem akka, fa yenna-yas Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: "Ma yella tefkiḍ i dderya yiṭen ayen i s-tefkiḍ i wayi?" Ini-as: "Xaṭi." Ini-as: "اعدل فإنك لم تعدل." Ugar i wayiṭen, ini-as: "Ur icehhed ara f ẓẓur. Tayi d ccahadat ẓẓur." Gar i wayiṭen, ini-as: "Ma yella dderya yiṭen, ad terḍuḍ a lukan ad k-ṭuɛen merra, ad k-ḥubben merra, ad k-refden merra?" Ini-as: "Bala." Ini-as: "Ma yella tebɣiḍ akka, ilaq ad tɛedleḍ gar-asen." Wayi من بين العدل. من بين العدل كذلك, wayi nniɣ-d gar lwacul. من بين العدل كذلك أنه lɛebd ad iɛdel gar lwacul d teqcicin. لأنه كثير من الناس كذلك ttmilen ar lwacul kan. Tiqcicin ad tafeḍ ttwahemcent. Tettafeḍ iseqsay f lwacul kan, ixeddem i lwacul kan, lkumersi i lwacul kan, l'avenir i lwacul kan, ad ibnu ixxamen i lwacul kan. Tiqcicin ad zewjent. Tiqcicin sɛan irgazen-nsen. Imen ara d-fkeɣ, fkeɣ yelli, bac ad tesfayed tmeṭṭut-is, bac, ɛafwan, ad isfayed urgaz-is, urgaz-is d aberrani. Ad fkeɣ i mmi. Wayi mefhum, ay aytma, mefhum xaṭi. Mefhum xaṭi, d lmefhum, d leɣlaṭ i yellan ittili deg lmujtamaɛ-nneɣ d ameqqran. من جهتين, amek? من جهة أنه imawlan ferḥen mi ara d-yili, balak d nekki, balak d kečči, balak d wayi, balak d yiwen zi-neɣ, ur yeɛlim ara anda ara s-d-yas lmektub-is. Irzeq-ik-id Rebbi s tmeṭṭut-ayini. Ur tesɛi ara. Ay balak d ayen i s-d-ifka Rebbi. بين ليلة وضحاها, ha? Irzeq-itt-id Rebbi s lwert. Ur tferḥeḍ ara? Tferḥeḍ neɣ xaṭi? Mni i k-iɣnan tura? D tameṭṭut i k-iɣnan. Ah, tura imawlan-nni ad d-kkren. Ferḥen. Tameṭṭut-ayi teɣna mmi-s-nsen. Ṣafi, ma yella tameṭṭut ad teɣnu mmi-k, maɛlic, walakin cci, bac kan ad teɣnuḍ tissis n medden, xaṭi. والعكس, deg lǧiha n yiṭen kadalik. Tura argaz-ayi asmi ara tesqum zzi-s, menhu ruḥ ad iɣnu, menhu ara ad iɣnu? Ad iɣnu issis n medden, neɣ xaṭi? Fa ccreɛ-nneɣ d ccreɛ yellan akken i s-qqaren, tacerɛit-nneɣ muɛtadila. Muɛtadila. Akken ara tili tɛedleḍ gar lwacul, akken ara tili tɛedleḍ gar teqcicin. Win qqaren-d العدل بين الأقربين, ṣṣadaqa. Umbeɛd yenna-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ad tɛawneḍ argaz, ya ad t-id-trefdeḍ umerkub-ines, neɣ ddabba-ines, neɣ ad s-trefdeḍ lmataɛ-ines, d ṣṣadaqa. الكلمة الطيبة, ameslay lɛali, i yellan nekni tura deg lweqt-nneɣ iɣab, إلا من رحم الله. Qlil win ara k-d-imlaqen akka s umeslay lɛali. Ameslay lɛali ṣṣadaqa. Ṣbaḥ lxir, msa lxir, ssalamu ɛalikum. Ayen yellan d ameslay isekcam lferḥ a yemma-k. Subḥan Allah. Ttxil yemma-k, ad t-id-temlaqeḍ ṣṣbeḥ, mɛa ṣṣbeḥ, meskin, ikker-d s lhemm, d lɣemm, d lmaṣayeb, irfed anezgum n ddunit, wa t-id-temlaqeḍ ass-nni truḥ ad k-d-ildi Rebbi tiwwura n lxir. Ruḥ ad k-d-ildi Rebbi tiwwura n lxir. Mačči ad tesɛeḍ akka cwiya, ad tesḥerkeḍ akka ul-is akka cwiya akka-yi, ad iṭmeɛ deg Rebbi tiwwura n lxir, ruḥ ad k-d-ildi Rebbi tiwwura n lxir. Ad t-id-tawiḍ lajer d lxir. Lḥaṣun, ameslay-a wacu i neḥbes ɣur-s, iqqar-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: وتميط الأذى عن الطريق صدقة. Bimeɛna annu ddin-nneɣ ay aytma ur iṭṭalay ara ɣer tmeqqranin kan. Ur yeṭṭalay ara ɣer tmeqqranin kan, ula d timeẓyanin. Ula d timeẓyanin. Akken i neẓra deg dders n ttefsir, annu Ṛebbi lɛalamin raḥ ad ɣ-d-iḥṣu, raḥ ad d-ijmeɛ leɛmal-nneɣ, sawa d ayen yellan d lxir, sawa d ayen yellan d ccer. Ayen yellan d lxir, d ameqqran, d tameẓyant, ur k-tt-ittḍeyyiɛ ara Ṛebbi lɛalamin. Ṛebbi ur k-tt-ittḍeyyiɛ ara. Wakadalik ḥṣu ayen yellan d ccer, d tameqqrant, d tameẓyant, ad k-tt-id-ijmeɛ Ṛebbi lɛalamin. Fa timeẓyanin min bayniha, iqqar-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, wayi ayetma min ciyami dinina. Bac kan neɛlem ayetma ddin-nneɣ, d ddin i yellan akken i s-qqaren meqqer. A lukan ad ḥṣun akken i s-qqaren lɣerba-yi, d acu i xeddmen tura? Yellan d leɛmal, netteftaxar s wayen i xeddmen, مع ذلك هي من معالم ومحاسن ديننا. Asmi ara d-iruḥ yiwen tura ɣer l'Europe, wa k-yeqqar iberdan-nsen propres. Iberdan-nsen propres. Ḥetta amkan-nsen anda ṭeggren leknis propre. Ur tettafeḍ la aɣebbar, ur tettafeḍ, ṣaḥ, akka annect-a d ayen lɛali. Walakin d ddin-nneɣ i ɣ-d-iɛemren s akka annect-a, nekni i yeǧǧan ddin-nneɣ. Nekni i yeǧǧan ddin-nneɣ. وإماطة الأذى عن الطريق صدقة. Lḥaǧa i yettadun ayetma-k imselmen deg ubrid, d abellaṭ deg tlemmast n ubrid, d zzǧaǧ deg tlemmast n ubrid, ay ḥaǧa deg tlemmast n ubrid tettadu ayetma-k imselmen. Tɛeddaḍ, tekkseḍ-itt i wakken ur tettadu ara, ur tettadu ara ayetma-k imselmen, ad k-yaǧer Ṛebbi lɛalamin. D-ifk Ṛebbi lɛalamin zi ṣṣadaqa. Bal ibeyyen-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam أشد من ذلك. Annu liman, lḥadit-ayi i d-itteddun, iqqar-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: الإيمان بضع وسبعون شعبة، أعلاها لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من شعب الإيمان. Liman d tiderjtin, darajat. U kul yiwen amek i s-d-ifka Ṛebbi lɛalamin liman-ines, u nemxalaf merra deg ddarajat. Illa yiwen liman-ines ikmel, illa yiwen liman-ines mutawassiṭ, illa yiwen liman-ines d ddaw. Walakin leɛmal n liman, tigi ur d-iwwi ara ad neḥqer tameqqrant ɣer tmeẓyant. Ikkel-nsent, isemma-yasent Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam شعبة من شعب الإيمان. Bimeɛna liman, lmumen i d-iqqaren: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، ومن علاماتها الصلاة. Timeqqranin, أعلاها لا إله إلا الله، umbeɛd tas-d الصلاة، الزكاة، الصوم، الحج، العمرة, timeqqranin. Walakin timeẓyanin, ur tent-iḥqer ara lɛebd. Isemma-yasent Ṛebbi lɛalamin, Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, شعبة من شعب الإيمان. وإماطة الأذى وأدناها, taneggart n imaṭayen, إماطة الأذى عن الطريق. Bimeɛna annu lmumen yellan ittekkes ayen i yettadun ayetma-s imselmen, mazal yesɛa rriḥa n liman deg wul-is. Mazal yesɛa rriḥa n liman deg wul-is. Ɣas ukan ur yessawaḍ ara balak ad ixdem timeqqranin, balak ur yezmir ara ad iḥuǧ, tisekfa ara Ṛebbi lɛalamin, balak llant lumuṛ yiṭen, aɛmal xayriya yiṭen, walakin yenna-yak-d Ṛebbi, ataya, tayi min liman. Tayi ilaq ad tili deg lmumen. Tayi ur d-iwwi ara ad tɣab f lmumnin. Tayi ur d-iwwi ara deg laṣel annu ad tili deg lekfar. Kan min lmefruḍ ad tili nekni seg-neɣ, s lmumnin. Amek? Annu ad neǧǧ iberdan-nneɣ d izedyanen. Annu ur nessewsax ara imukan-nneɣ. Annu mačči anda i tufiḍ ad tḍeyreḍ. Annu mačči anda i tufiḍ ad tessewsxeḍ. Akken i d-iwwi ad teǧǧeḍ axxam-ik d azedyan, ula kadalik abrid, ilaq ad t-teǧǧeḍ d azedyan, liannu ttɛeddayen-d ayetma-k lmumnin zzay-s. D wayen i d lmeɛna-ta n lmumen. ولهذا قال النبي عليه الصلاة والسلام, ibeyyen-aɣ-d deg yiwen lḥadit, Bac ur nḥeqqret ara ay aytma leɛmal lxayriya, ɣas ula kan ad ilint d timeẓyanin. Wellah ma tɛelmeḍ deg wacu ara teɣliḍ deg ssebba, ara k-iɛfu Rebbi zi ssebba-ines. Ur teɛlimeḍ ara s wacu ara teɣliḍ deg ssebba, ad k-iɛfu Rebbi zi-s, ad k-irebbi zi-s ar lǧennet. ولهذا قال النبي عليه الصلاة والسلام: لا تحقرن من المعروف شيئا. Ayen txedmeḍ d lxir, d lxir, ɣas alukan d tameẓyant, ur ḥeqqer ara. Ur ɣ-d-yenni ara Nnbi, صلى الله عليه وسلم: اتقوا النار. Yenna-ɣ-d akka, neɣ xaṭi? Agdet Rebbi deg tmes-ayi. S wacu ara t-naged? ولو بشق تمرة. Ur k-d-yenni ara واتقوا النار, ilaq ad tḥuǧǧeḍ, مع أنه d leɛmal yellan akken i s-qqaren أعمال خيرية timeqqranin. Walakin yebɣa ad k-d-yini Nnbi, llant timeẓyanin s wacu ara trewleḍ i tmes. Llant timeẓyanin. واتقوا النار ولو بشق تمرة. Tekkseḍ aɛeqqa n ttmer akka, ad t-id-tebḍuḍ f sin, gar-ak d yemma-k. Gar-ak d yemma-k. Ǧeɛl Rebbi lɛalamin ssebba, k-issebɛed Rebbi f tmes. D acu d-yenna Nnbi عليه الصلاة والسلام؟ رأيت رجلا يتقلب في الجنة. سبحان الله. Iwala Nnbi عليه الصلاة والسلام yiwen wergaz ittnaɛim deg lǧennet. Nnbi عليه الصلاة والسلام, aytma, iwala lǧennet? Ha? Iwala-tt. Ayweq? الإسراء والمعراج. Asmi i t-iswali Rebbi lɛalamin, iwala-yas-d Rebbi lɛalamin. Iwala-yas-d Rebbi lɛalamin. من بينها, yenna-yak Nnbi عليه الصلاة والسلام, walaɣ yiwen wergaz ittnaɛim deg lǧennet. Ittnaɛim, يتقلب في الجنة. D acu ssebba? قال صلى الله عليه وسلم: في شجرة قطعها من ظهر الطريق كانت تؤذي المسلمين. حديث رواه الإمام مسلم. Mačči d lḥaǧa meqqer merra i yexdem. Neẓra deg lḥadit yiṭen, lḥadit aṣeḥbi-nni ad irḍu Rebbi fell-as, anda i t-ibeccer Nnbi عليه الصلاة والسلام s lǧennet. Yusa-d axxam-is i wakken ad issens ɣur-s, bac ad t-iwala d acu i ixeddem. Kac ma yella ittqeyyim llil, balak ittẓalla leɛca armi d lefjer, kac ma yella ittsekkar di tẓummu, kac ma yella iqra Lqur'an leɛca, kac ma yella ittẓalla ittneffil xilla, ur tif ara ur ixeddem akka annect-a. Ixdem yiwen lɛamal yellan ɣur-neɣ, balak ur s-nexdem ara leḥsab merra. Ssebba-ines iɛfa-yas Rebbi, ibeccer-it Nnbi s lǧennet. D acu-tt? Ur isɛi ara lḥaǧa deg wul-is i wayetma-s. Tayi من بينها, yenna-d Nnbi عليه الصلاة والسلام, d argaz ittnaɛim deg lǧennet. D acu ssebba i s-d-iǧɛel Rebbi lɛalamin? Iɛedda-d deg ubrid, iwala yiwen iciṭ, iɣli-d ɣer tlemmast n ubrid. Yenna-yas: "Iciṭ-ayi atan ttwaɛdun zi-s ayetma imselmen." Yenna-yas: "Wallahi, am ikkseɣ-t i wakken ur iɛud ara ayetma." Iɛedda ikkes-it. Iqqar-d Nnbi عليه الصلاة والسلام deg rriwaya yiṭen: "فغفر الله له وشكر له." Iɛfa-yas Rebbi, icekr-it Rebbi. Deg rriwaya yiṭen iqqar-d Nnbi عليه الصلاة والسلام: "مر رجل بغصن شجرة على ظهر طريق فقال: والله لأنحين هذا عن المسلمين لا يؤذيهم فأدخل الجنة." فأدخل الجنة. Iɛfa-yas Rebbi. Icekr-it Rebbi. Ifka-yas Rebbi lǧennet. مقابل ماذا؟ مقابل أعمال balak xilla waytmaten-nneɣ ḥeqren-itent. Xilla waytmaten-nneɣ balak ḥeqren-itent. Marra tafeḍ yemma-k. Nekni, للأسف الشديد, nesɛa akken i s-qqaren yiwen n lmefhum, neččur d lefhama, bac ad tt-id-nini akka, nefhem bezzaf. Neqra bezzaf, nefhem bezzaf. Marra tafeḍ yiwen ittas-d ittnitwayi. Amek i s-neɣɣar? Neqqar-as bu leknis. Nesɛa neɣ xaṭi? Tneqlab ddunit f uqerruy-is. Neqqar-as bu leknis. Neslaɛi-yas a bu leknis. Menhi d bu leknis? D nekni neɣ d nuɣni? Nekni i d-itgir leknis-nneɣ, ittas-d ittnitwayi ɣer leknis-nneɣ. Wagi qqaren-as رجل عامل النظافة. D argaz d azedgan, ittas-d ittneqqi. Ittas-d ittneqqi-yaɣ leknis-nneɣ. Mi ara tafeḍ yiwen deg berra ittnitwayi, ddem-d abalyur ittnitwayi, ijmuɛ ayen yellan deg berra. Wagi ittnitwayi-yaɣ-d i nekni. Ma yesɛa nniya argaz-agi, lɛamal yellan carif, ixeddem i yiṭij, ittneɛtab i leḥmu, ad yesɛu nniya kan. إنما الأعمال بالنيات. Tura ma yella ixeddem, wakken kan d tacehṛit, umbeɛd ittbeyyis, umbeɛd ma yusa-d ccaf yusa ad iqqim ad isteɛfu, ma yella ixeddem d tacehṛit, ad s-d-ifk Ṛebbi lḥeqq-ines, balak ɛad ayen yellan deg tcehṛit-is ur t-yettawi ara. Walakin ma yella yesɛa nniya, ad s-d-ifk Ṛebbi lajer-agi. Lmefhum i bɣiɣ ad d-iniɣ, أنه nqalabent lmafahim. Winna i yellan عامل النظافة ixeddem, ittnitwaya, ittneqqi leknis-nneɣ, ijmuɛ leknis-nneɣ, neqqar-as bu leknis. Neqqar-as bu leknis. Tayaki من الأخطاء. Wayi argaz-ayi, iwsa-d ikkes iciṭ-ayi i yellan, iǧǧini ayetma-s, iɛfa-yas Ṛebbi. Win ara d-yafen ablaṭ, win ara d-yafen ddjaj, أي حاجة, ur tettas-d ara deg lbal, balak ad teɛdu i ayetma-k imselmen. Wellah ma tɛelmeḍ. Ad d-yas yiwen ad yečč tabanant, ad d-yas ad tt-tgerger deg tlemmast n ubrid. Ad iɛeddi yiwen meskin d yemma-k s uskutur akka, ad tt-iḥbes ad iglisi, ad yečč lxebṭa, balak meskin ur yettɛawad ara ad d-ikker i lfiṭer-nni-s. Menwa i d ssebba? D kečč. D kečč, teččiḍ tabanant-nni tgerrez-tt, teččiḍ tacinat-nni tgerrez-tt ɣer lqaɛa. Ala. فبالمقابل ay ayetma, ma yella leɛmal-ayi i d-iqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام deg lḥadit i yiṭer. D acu i d-iqqar? قال صلى الله عليه وسلم. Inna-k: عرضت علي أعمال أمتي. Iwerri-as-d Ṛebbi lɛalamin leɛmal n lumma-ines. Ibelleɣ-asen-tt-id, ibeyyen-asen-tt-id. فقال عليه الصلاة والسلام: حسنها وسيئها. Ibeyyen-d Ṛebbi lɛalamin ayen n diri, ayen n lɛali. Ayen n diri, ibelleɣ zi-s lumma-ines, iḥedder zi-sent, ayen n lɛali, ibelleɣ zi-s lumma-ines, ibeyyen-asen-tt-id, iwelleh-itent ɣur-nsent. فقال عليه الصلاة والسلام: فوجدت في محاسن أعمالها الأذى يماط عن الطريق. شوف، سبحان الله، دائما الأعمال yiṭen d leɛmal lɛaliya. الصلاة، الصوم، الزكاة، الحج, tiki ur nhedder ara. Walakin llant leɛmal ɣeflen zi-sent lɛibad. Ya imma taɣafulan, ya imma d aḥeqqer i ten-ḥeqren. Ya imma d aḥeqqer i ten-ḥeqren. Fa inna-k Nnabi عليه الصلاة والسلام, من بين الأعمال الحسنة i d-ibeyyen Ṛebbi, inna-k الأذى, lḥaǧa i yettadun ayetma-k, ad tt-tekkseḍ seg tlemmast n ubrid. أذى تماط عن الطريق. ووجدت من مساوئها أو من سيئاتها النخاعة تكون في المسجد لا تدفن. النخاعة بمعنى النخامة، nekni neqqar-as anuxxim. Deg ɛahd Nnabi عليه الصلاة والسلام, mačči akken yella tura akka d iṭapiyen tura akka. كان المسجد مفروش بالحصى. Kan d agarabi akka, d arqaq akka. بعد الأذان إن شاء الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Idan ay aytma, إن كان هذا من محاسن الأعمال، إماطة الأذى عن الطريق، عدها النبي عليه الصلاة والسلام من محاسن الأعمال، وهي شعبة من شعب الإيمان. D acu ara d-nini? مساوئ الأعمال. Win i yettḍeggiren ddjaj, win i yettḍeggiren iblaṭen, win i yessewsaxen. Yeqqar-d Nnabi عليه الصلاة والسلام: اتقوا اللاعنين. اتقوا اللاعنين. Nnan-as: يا رسول الله, d acu-t? قال: الذي يتخلى في طريق الناس أو ظلهم. Yeɛni agged Rebbi, agged Rebbi deg lleɛna. Llant leḥwayeǧ ad k-tawi-d lleɛna, k-leɛnen lɛibad. Lleɛna-nni tewwiḍ-tt-id s ufus-ik. Leɛnen-k lɛibad بما كسبت أيدينا, d ayen i nxeddem nekni. من بينها يتخلى في طريق الناس. أكرمكم الله, ad d-iɛeddi ad iṭeyyer aman n tasa anda ur d-iwwi ara ad iṭeyyer aman n tasa. Ad iɛeddi ad issewsex anda ur d-iwwi ara ad issewsex. أو في ظلهم, d amkan yellan d tacejret, txeddem tili. Ttasen-d ayetma-k dinna steɛfawen, ttrupuẓin, wa d-taseḍ ccah umkan-nni ad tessewsxeḍ, ya ad tḍeggreḍ aman n tasa, ya ad teǧǧeḍ leknis-inek dinna, ya ad teǧǧeḍ lewsex-inek dinna, teččiḍ tabanant tger-itt din, teččiḍ tačinat teǧǧ iqecran-nni dinna, ayen teččiḍ ad t-tḍeggreḍ din. D acu ara k-d-yawi? Yiwen meskin illa deg leɛwayed-is, ittriḥ meskin deg ccejret-ihin, ittḥibbi ad iryeḥ dinna, ikkat-it-id ubeḥri. Umbeɛd yusa-d yufa amkan-nni yettfuḥ aman n tasa. D acu ara k-yini? S-yini ad ilɛen Rebbi winna i yessewsxen da. Wa meɛna اتقوا اللاعنين, aggdet lleɛna n lɛibad. Fama yella akka من محاسن الأعمال، كذلك أذية الناس من مساوئ الأعمال. كذلك من بين iberdan أعمال الخيرية i d-ibeyyen Nnabi عليه الصلاة والسلام، ذكر لنا صلى الله عليه وسلم قصة الرجل i d-ittbeyyin الرأفة والرحمة بالحيوان. حتى الحيوان إن أحسنت إليه أحسن الله إليك، وأجرك الله عز وجل وشكرك وغفر لك، وإن أسأت إليه أساء الله معاملتك وعاملك بمثل ما عاملته. Ibeyyen-aɣ-d Nnabi عليه الصلاة والسلام yiwen urgaz. فقال عليه الصلاة والسلام: بينما رجل يمشي بطريق اشتد عليه العطش فوجد بئرا فنزل فيها فشرب، ثم خرج فإذا كلب يلهث يأكل الثرى من العطش، فقال الرجل: لقد بلغ هذا الكلب من العطش مثل الذي كان قد بلغ مني، فنزل البئر فملأ خفه ماء، ثم أمسكه بفيه حتى رقى، فسقى الكلب فشكر له فغفر له. قالوا: يا رسول الله، إن لنا في البهائم أجرا. قال: في كل كبد رطبة أجر. حديث متفق عليه. Lqiṣṣa-yi yellan nessen-itt merra. D yiwen urgaz من بني إسرائيل illa d amsafer. Ifud. Immut s lfed. Immut. Ilḥeq yufa yiwen lbir. Iwweḍ ɣer lbir-nni, iswa, iḥmed Rebbi, icker-it. Immut s lfad. Mi d-iwli, yufa yiwen uqjun, أكرمكم الله, ittett akka deg lqaɛa s lqewwa n lfad. Ini-as aqjun-ayi, ini-as iɛedda-d akken i d-ɛeddaɣ nekki. Ijerreb, isḥus, wa yesqan liḥsas. Liḥsas ya imma s yemma-k, liḥsas ya imma s lḥayawan. Win i yettḥussun ara, ur iḥuss ara, ur yeɛlem ara. Wi qqaren-as liḥsas. Yenna-yas iɛedda-d akken i d-ɛeddaɣ nekki, iḥus. Meskin amek i yettɛani. Iwweḍ ɣer zdaxel lbir. Yeččur d akken i s-qqaren deg sebbaṭ-is aman, iswel-iten, iɛedda ifka-yas iswa. Yenna-k Nnbi: فشكر الله له فغفر له، وفي رواية: وأدخل الجنة. Yerra-t Ṛebbi ɣer lǧennet. عمل بسيط. Deg dders iɛeddan, newwi-d taqsiṭ, neḥbes tameṭṭut-nni yellan من بغايا بني إسرائيل, tettemcabi i teqsiṭ-agi. Bac ad d-ibeyyen Nnabi عليه الصلاة والسلام, ur teɛlimeḍ anda ara k-d-ildi Ṛebbi tiwwura n lxir, walaw d argaz ara t-id-twaliḍ iffeɣ i ubrid n Ṛebbi, wellah ma teɛlemeḍ amek ara s-d-ildi tiwwura n lxir. D tameṭṭut i yellan teffeɣ i ubrid. Teffeɣ i ubrid. ومع ذلك, ildi-yas-d Ṛebbi tawwurt n lxir. Tefka-yas i uqjun-is iswa, iɛfa-yas Ṛebbi. Iɛfa-yas Ṛebbi. فشكر الله له فغفر له فأدخل الجنة. عمل يسير, icekkeṛ-it Ṛebbi. D lɛamal i yellan d ameẓyan, iɛfa-yas Ṛebbi. لا تحقرن من المعروف شيئا. Ur ḥeqqret ara ay aytma timeẓyanin. Wellah ma tɛelmeḍ d wacu ara k-d-iǧɛel Ṛebbi lɛalamin ssebba ad k-iɛfu Ṛebbi zzay-s. Ca tesweḍ-tt, Ṛebbi ur tt-isehha ara. Ca ur s-txeddmeḍ ara leḥsab, Ṛebbi ixdem-as leḥsab. Ṛebbi teswa ar ɣur-s. ولهذا ddin-nneɣ ay aytma, d ddin yellan yettweṣṣi s lḥayawan, الإحسان إلى الحيوان. Iwacu? من صفات الله عز وجل الرحمة، ومن أسمائه الرحمن. Ṛṛeḥma-nni i yellan tekmel, d Ṛebbi i tt-isɛan. Ṛebbi. ولكن في المقابل، من لا يرحم لا يرحم. Win i ireḥmen ara ur t-ireḥem ara Ṛebbi. لأن Ṛebbi من صفاته الرحمة ومن أسمائه الرحمن, yettḥibbi deg lɛibad-is ad tili ṣṣifa-yi, d lɛebd yellan ireḥḥem. D lɛebd yellan ireḥḥem. فمن لا يرحم, i d-iqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام, من لا يرحم لا يرحم. Wellah, win i yellan ur ireḥḥem ara deg ddunit, ma ireḥm-it Ṛebbi. Ma ireḥm-it Ṛebbi. Ur ɣ-d-yenni ara Nnabi عليه الصلاة والسلام, argaz-ayi ireḥm-it Ṛebbi s wacu? Ssebba iǧɛel-as-d Ṛebbi lɛalamin, issexer-as-d Ṛebbi lɛalamin aqjun-ayi. Ifka-yas tiqit waman, teqqel-d terwiḥt-is, iɛfa-yas Ṛebbi. في المقابل, yedker-aɣ-d Nnabi عليه الصلاة والسلام, امرأة tekcem ar tmes, دخلت امرأة النار في هرة. Tekcem yiwet n tmeṭṭut ar tmes ssebba n yiwet n temcict. D acu? حبستها. Teḥbes-itt sdaxel uxxam. Tebleɛ-as tiwwura. لا هي أطعمتها ولا هي تركتها تأكل من خشاش الأرض. Ur s-tefka ad tečč, terḥem-itt, ur s-teldi tiwwura ad truḥ ad tṣeyyed, ad tečč deg berra. Iɛdeb-itt Ṛebbi lɛalamin. Yerra-tt Ṛebbi ɣer tmes. الجزاء من جنس العمل. من لا يرحم لا يرحم. لأنه lḥayawan-ayi yesɛa ṛṛuḥ. Yesɛa ṛṛuḥ. ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام i s-nnan الصحابة: يا رسول الله، إن لنا في البهائم أجرا. Yeɛni ula d lḥayawan, ma yella nesqum zzay-s, nxemm-as leḥsan, ad ɣ-yaǧer Ṛebbi lɛalamin. فقال صلى الله عليه وسلم: في كل كبد رطبة أجر. في كل كبد رطبة أجر. ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام, yiwen wass دخل حائط لرجل من الأنصار، فوجد, neɣ yusa-d ɣur-s yiwen welɣem, juste iwala-d Nnabi عليه الصلاة والسلام, ɣlin-as-d imeṭṭawen. Iruḥ ɣur Nnbi, iruḥ ad icekti i Nnbi. Argaz-ayi yellan iceyyeɛ-it-id Ṛebbi lɛalamin d ṛṛeḥma. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Iruḥ ittru-yas i Nnbi. Fa Nnabi عليه الصلاة والسلام d acu i yexdem? فمسح ظفره, yeɛni imseḥ akka deffir-s akka-yi. Kni nettḥibbi akka mi ara d-neṭṭef akka matalan lḥayawan d amcic neɣ ay ḥaǧa, txedmeḍ akka, tettḥibbi akka ma s-txedmeḍ akka deffir-s akka, yeɛni ad teḥnineḍ ɣur-s. Tteḥninet ar ɣur-s. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: من صاحب هذا الجمل؟ Menhu d bab n welɣem-ayi? فإنه شكا إلي. Yekker-d yiwen فتى من الأنصار, yenna-yas: لي يا رسول الله. Yenna-yas: Nekki d imawlan-is, d aglaw. Yenna-yas: Atan icekta-yi-d أنك تجيعه وتدئبه. Tettaǧǧaḍ-t i ccer, terniḍ tettɛettibḍ-t. فاتقوا الله, yenna-yas: اتقوا الله أو اتق الله في هذه البهيمة التي ملكك الله إياه. Ay waḥed yesɛa lḥayawan deg uxxam-is, yettṛebbi amcic, yettṛebbi aqjun, yettṛebbi igṭaṭ, ay lḥaǧa tettṛebbiḍ, ma ur tesqumeḍ ara zzay-s, wellah ara k-iḥaseb Ṛebbi. Ilaq ad t-id-tceččeḍ. Madam atan ar ɣur-k, ilaq ad t-id-tceččeḍ. Ilaq ad as-tefkeḍ ad isew. Ilaq ad tesqumeḍ zzay-s. Wayi d liḥsan. Uma tesɛiḍ nniya lɛali, k-aǧer Ṛebbi lɛalamin. Uma yella tɛettbeḍ-t d amerkub, ayen tesɛiḍ d amerkub, ixeddem, tettɛettibeḍ-t, tettaǧǧaḍ-t i ccer, wala d Ṛebbi ad k-iɛetteb dagi ddunit. فدخلت امرأة في هرة، دخلت النار في هرة، وشو؟ حبستها. لا هي أطعمتها ولا هي تركتها تأكل من خشاش الأرض. إذن النبي عليه الصلاة والسلام ibeyyun-aɣ-d deg laḥadit merra, ay aytma, tiwwura n lxir. Tiwwura n lxir qwant. Qwant. Ayen yellan tuɛer f wa, teshel f wa. Lḥemdulillah. Ur nelli ara akken i s-qqaren sawasiya, nemxalaf merra. D lɛibad i nella. Wayi izmer i qiyam llel, wayi ur izmir ara i qiyam llel. Ifteḥ-d Ṛebbi lɛalamin i lɛebd-ayi deg tewwurt-ayi. Ifteḥ-d Ṛebbi lɛalamin fell-as. Ma ca Allah. Ittqiyim llel. Deg lǧaneb yiṭen, deg ṣṣadaqa, Allah ɣaleb. Wayeḍ-nni, yesser-d Ṛebbi lɛalamin fell-as deg ṣṣadaqa, ur d-iftiḥ ara Ṛebbi fell-as deg qiyam llel, wala deg qiraat Lqur'an, wala deg ṣṣiyam, wala deg nnafila. Ifteḥ-d Ṛebbi lɛalamin fell-as. Lḥaṣun, tiwwura n lxir sehlent, yeldi-tent-id Ṛebbi lɛalamin. Ayen i tewɛer i wa, teshel i wa. Ayen i teshel i wa, tewɛer i wa, yesser-as-d Ṛebbi lɛalamin tiwwura yiṭen. فمن بين الأعمال i d-nniɣ ay aytma, laɛmal i yellan sehlent s iles, walaɛmal i yellan kadalik sehlent s tedrimt, laɛmal kadalik i yellan sehlent s wacu? S lǧawariḥ-nneɣ. Ɛla kullin, lmewḍuɛ-nneɣ ayi mazal ur ifuk ara, باب بيان كثرة طرق الخير. Lmewḍuɛ-nneɣ yellan tiwwura n lxir yellan qwant, ibeyyen-aɣ-tent-id Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Mazal ur nfuk ara dders-ayi, ncallah deg dders i d-itteddun kadalik ad nkemmel aḥadit n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam i ɣ-d-ittbeyyinen tiwwura n lxir. أسأل الله عز وجل بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يعلمنا ما ينفعنا، وأن ينفعنا بما علمنا، وأن يزيدنا علما، وأن يوفقني وإياكم لما يحبه ويرضى. أكتفي بهذا القدر، أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك الله فيكم.